Dipawaksa kudu permis. Bukan begitu? Karena sekali hormat, ini sangat sekali. Bukan begitu? Betul. Nah, ini kalau bukan nonton acara halal bihalal, karena nanti saya normal datang ke sini. Waduh, ini gimana Pak Antoni ini? Ada acara halal bihalal. Enak aja, kasih kasih tangan nih. Ada yang ngomong dulu, siapa yang ngomong dulu? Nah, bukan mau nagih utang, tapi mau ngadep di sini, Bang. Acara rombongan, Bang. Oh, kalahin jawara gua dulu. Kalahin dulu jawabannya. Kita hari ini mau datang ke sini untuk halal bihalal. Hey!